Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddatrys hafaliadau ble mae gennym ni ddau ffracsiwn algebraidd yn hafal i'w gilydd. Neu os hoffech chi, un ffracsiwn algebraidd yn hafal i ffracsiwn algebraidd arall. Felly, gadewch ni ystyried yr enghreifftiau yma sydd yn gofyn iddyn ni ddatrys yr hafaliadau canlynol. Yn gyntaf, gadewch ni ddatrys 5 dros x adio 1 yn hafal i 8 dros 2x adio 3. Nawr y techneg i ddatrys y math yma o hafaliad yw i luosi fod bob un o'r enwaduron yn ei tro. Felly gychwyn yn fan hyn, dwi am luosi bob ochr o'r hafaliad efo'r enwadur cyntaf dwi'n ei weld, sef yr x adio 1. Nawr ar ochr dde'r hafaliad, os dwi'n lluosi'r ffracsiwn 8 dros 2x adio 3 hefo x adio 1, dwi'n ei gyflwyno fo yn y rhifiadur fel hyn mewn rhanfachau. Ar y ochr chwith, yr effaith mae'r lluosi efo x adio 1 yn ei gael ydy gadael fi efo dim ond y 5 ar ochr chwith. Nawr i egluro pan fo hyn yn gweithio, neu wneud ar ochr fan hyn, os dwi'n cychwyn efo'r ffracsiwn wreiddiol, y 5 dros x adio 1, ac os dwi'n lluosi y ffracsiwn yma hefo x adio 1, be dwi'n weld yn fan hyn ydy, un ffordd o fel amdano fo ydy fod yr x adio 1 ar y top yn canslo efo'r x adio 1 ar y gwylod. Ffordd arall fel amdano fo ydy byddai x adio 1 rhannu efo x adio 1 yn rhaid 1 cyfan iddo fi, a wedyn mae 5 lluosi efo 1 cyfan yn rhaid 5 iddo fi. Felly dyna fi wedi lluosi efo x adio 1, yr effaith mae'n ei gael, fel dwi'n dweud ydy cael gwared o'r x adio 1 o'r enwadur i fan hyn. Y cam nesaf wedi lluosi efo'r ail enwadur. Yr ail enwadur ydy'r 2x adio 3. Nawr os dwi'n lluosi'r 5 ar ochr chwith, efo 2x adio 3, dwi'n sgwennu'r 5 yn gyntaf ac yna lluosi hefo'r 2x adio 3 mewn rhanfachau. Ac eto, yr effaith fel gynt nawr, mae lluosi efo'r 2x adio 3 yn ei gael yn fan hyn, ydy cael gwared o'r 2x adio 3 o'r enwadur yma a gadael fi fod dim ond yr rhifiadur y top, sef x lluosi efo, sef 8, lluosi efo x adio 1. Mae gennym fi hafaliad yn nawr sydd ddim yn defnyddio ffracsiynau. Ac yn awr, mi fyddai gario ymlaen drwy yn gyntaf ehangu y rhanfachau dwi'n ei weld. Os dwi'n ehangu allan yn lluosi allan, 5 lluosi 2x yn 10x, 5 lluosi 3 yn 15, 8 lluosi x yn 8x, 8 lluosi 1 yn 8. Wedyn, mi fyddai dynnu 8x i ffwrdd o bob ochr o'r hafaliad yma, 10x tynnu 8x ar ochr chwith yn 2x, 15 dal yn ar ochr chwith. 8x tynnu 8x ar ochr dde, mae'n diflannu a dim ond o'r 8 sydd ar ôl. Wedyn, fydai dynnu 15 i ffwrdd o bob ochr o'r hafaliad. Mae hynna'n cael gwared o'r 15 ar ochr chwith, dim ond 2x sydd ar ôl. 8 tynnu 15 yn -7 ar ochr dde. Bron iawn yna nawr, mae'n ei rannu efo 2, er mwyn datrys yr hafaliad. X ar ben ei hun, mae'n mynd i fod yn hafal i -7 dros 2. Os dwi eisiau hwnna fel degolyn efallai, mae hanner o 7 yn 3.5, hanner o -7 felly yn -3.5. Dyna ni yr ateb fel degolyn i'r hafaliad yma. Un enghraifft arall ar y gwylod y fan hyn, dyn ni angen datrys 3x dros 5x tynnu 14 yn hafal i 1 dros x tynnu 6. Eto y techneg ydy lluosi fo bob un o'r enwaduron yn ei tro. Felly i gychwyn, dwi am luosi bob ochr o'r hafaliad efo'r enwadur cyntaf dwi'n weld, 5x tynnu 14. Mae hynna'n cael gwared o'r enwadur yna o'r ochr chwith, a gadael dim ond y 3x ar ôl. Yr ochr dde, mae gennym fi'r ffracsiwn wreiddiol 1 dros x tynnu 6, a wedyn lluosi efo'r 5x tynnu 14 mewn rhanfachau. Wedyn, dwi am luosi efo'r ail enwadur, lluosi felly efo'r x tynnu 6. Ar ochr chwith, mae gennym fi 3x lluosi efo x tynnu 6. Ar ochr dde, mae'r x tynnu 6 yn diflannu o'r ochr dde, a dim ond 1 lot o 5x tynnu 14 sydd ar ôl. Dwi'n cario ymlaen nawr fel nes o blaen, drwy ehangu'r rhanfachau yn gyntaf, lluosi allan, 3x lluosi x yn 3x di sgwario, 3x lluosi -6, -18x. Ehangu allan yr ochr dde, mae lluosi fo 1 ddim yn newid pethau, 1 lluosi 5x dal yn 5x, 1 lluosi -14, -14. Nesaf, dwi am gasglu pob dim ar ochr chwith y fan hyn. Felly dwi am dynnu 5x i ffwrdd o bob ochr yn gyntaf.
3x di sgwario yma'n barod, tynnu 5x di ffwrdd, minus 23x, o'n mynd lawr i minus 23x, a wedyn minus 14 ar ôl ar ochr dde. Dwi wedyn am adio 14 i bob ochr o'r hafaliad, fel bod 3x di sgwario, tynnu 23x, adio 14 yn hafalu ddim byd. Mae hwn yn nawr yn hafaliad cwadratig i ddatrys. Na i driau ffactorio fan gyntaf, na i defnyddio y dull hollti yn fan hyn. Felly na i luosi cyfernod yr x di sgwario y 3 hefo'r 14, y cysonyn yn fan hyn. Mae hynna'n 42. A wedyn dwi eisiau meddwl am ddau rif sydd yn lluosi i reid y 42, ond hefyd sydd yn adio i wneud minus 23. Wel, sut dwi'n gallu lluosi rifau i wneud 42? Wel, mae 1 42 yn 42. Dwi ddim cyfuno o'r rhifau 1 a 42 i wneud minus 23. Mae 2 lluosi 21 yn 42. A mae gen i fi siawns yn meddwl o gyfuno 2 a 21 i wneud minus 23. Dwi'n meddwl y rhifau sy'n gweithio fan hyn ydy minus 2 a minus 21. Mae minus 2 lluosi minus 21 yn reid y 42 iddo fi. Mae minus 2 adio minus 21 yn reid minus 23 iddo fi. Ac felly, fydda ail sgwennu yr hafaliad cwadratig yn awr 3x di sgwario yn lle y minus 23x, neu defnyddio'r rhifau sy'n fi fan hyn, minus 2x minus 21x, ac yna neu sgwennu'r plus 14 a reid yn hafalu ddim. Hollti ni hanner wedyn, ffactorio y ddau derm gyntaf, dim ond x yn gyffredin i fan hyn, 3x tynnu 2 o'n clynfachau. Defnyddio yr un ffactor 3x tynnu 2 fan hyn. Mae haid i reid minus 7 fan hyn, mwyn cael y ddau derm yma. Minus 7 lluosi 3x minus 21x, minus 7 lluosi minus 2 yn plus 14. Mae hwnna gyd yn hafalu ddim. Wedyn mae gennym fi ffactor cyffredin o 3x tynnu 2 yn fan hyn, a wedyn mae haid fi luosi hwnna efo x tynnu 7 i gael beth sydd yn langos ar y llinell uwchben. A wedyn mae gennym fi ddau opsiwn yn fan hyn ar gyfer datrysiadau. Naillai mae'r gronfach gyntaf, 3x tynnu 2 yn hafalu 0, neu mae'r ail gronfach, yr x tynnu 7, yn mynd i fod yn hafalu 0. Adio 2 bob ochr o'r hafaliad yma, ac yna rhannu fo 3, un o'r datrysiadau ydy x yn hafalu 2 dreian, neu fan hyn adio 7 i bob ochr o'r hafaliad, y datrysiad arall i'r hafaliad ydy x yn hafal i 7. Rhowch chi gynnig ar y math yma o gwestiwn yn awr. Mae yna ddau hafaliad yn awr ar y sgrin i chi geisio ei datrys. Estynwch ddarn y bapur allan, ffeindiwch eich atebion eich hun, a wedyn cymharwch nhw yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.